Kisa sa? Dan dibout to get mwa mem. Badie! Pa ti ena salte, mo'nn al sase, mo'nn amene. Badie, misie linvestigater, badie! To get mwa mem. Badie, to pa konpran kreol, bizin koz franse ar twa. To konpran franse, twa? Ah, sa osi mo kone, espere. Kel franse? Espere. Eh, Marcel? Marcel! Kisa? Kouma to dir enn dimoun ki pe balie an franse? Sa, sa? Enn dimoun ki pe balie, ta. Kouma to dir sa an franse? Balayeur, Gaby. Exakteman. Sa dan bout mo labous, mo pa pe kapav dir sa. Balayeur. Ale balayeur, misie linvestigater. Hein? Ala lasalte, hein, hein, santi li. Santi li. Hein, ala la. Salte, sedikter, balayeur. To latet dir parey kouma sa bann piti malelve la. To get mwa dan mo blan lizie. Sa to konpran angle, twa. Manier mo get twa, mo trouv twa kouma enn ti angle, twa, hein? Hein, Marcel? Marcel! Kisa ki to oule? An angle, kouma to dir sa? Kisa? Balie, balie. Me broom, Gaby, broom. Zisteman! Broom, broom. Ale, broom. Santi li, hein, broom, broom. Kouma dir sa, la, sa? Sa, hein? S, S, exakteman. Later apel sa S an angle. Ale, this is S. Ale, broom. Broomers. La ki sa mo bizin deryer twa? Ale. Mo trap twa dan mo lame la, la. Ale, broomers. Broomers. Louk, louk, kot to lipie miete zis par la, la, ale, broomers. Hein. Broomers. Sa bizin douser sa, broomers. Ki sa? Ki to gagne, to lapat grate? Mo lapat ki grate, mo lapat ki grate, ki sa la? Kifer sa later partou koumsa? Simitier isi? Wey, pran ter twa, pran ter twa. Pran ter, pran ter mwa, pran ter mwa. To pran la mwa, mwa, twa, wi, koson. Pa koze, pa koze. Latet dimoun ape fer mal ar sa kosonri la, la. Ah, ah. Kot to tir sa komeraz? Bernard ki'nn amene, to pa kone? Bernard, Bernard. Mo krwar so larzan grat li sa piti la. Akoz enn ti bout roket koumsa, li al aste enn aspirater pou enn boufon kouma twa. Ki aspirater? Investigater. Ah, ah. Investigater? Hein? Investigater apel sa komeraz la. Sa to granper ou sa to papa? Pa Gaby. Aspirater sa, aspirater. Se sa, inspirater, se sa. To kone depi kiler mo pe dans lapolka kouma dir kabri ar li la? Me ki sa ki to koz ar li? Petet mo'nn koz ar li angle, mo'nn koz kreol, mo'nn koz franse. Enn pous li pa le bouze. To koz ar li, Gaby. Me ki to le, to le mo pa koz ar li? Avanse, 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 avanse. Avanse! Ah, li kone la, li kone. Li la, bon, li la poz li anba. Alala, alala, pil li, pil li, eklat li. Ki to pe fer ankor? Ki sa? Ki sa, Gaby? Me to pa sot li. Hein. To enn plug sa, Gaby, to pa to enn plug sa. Me kote pou plug sa? Tande mo pou dir twa kouma pou plug li la. Inn tro kone la, inn tro koneser la. Ah, ah. Hein? Lerla. Trap komeraz la. Trap kisisa? Sa, zistwar la. Ale, pou trap zistwar la. Ah. Ah. Hein. Ala. Hein. Me la kisisa la? Me kisisa? To met lakouran fer mwa trape? Eta Gaby, si le mot couillon n'existait pas, hein, je l'aurais inventé à la prunelle de tes yeux, couillon. Sorti dan ledo ta. Prinn kan ti pous lor tonel sa zistwar la. Ale, vini, vini, vini gete, vini gete. Hein, hein. Ouver to kay gete. Hein, hein. Deswit, hein. Kifer bizin pil lipie lor la, la? Gete, get isi, get isi. Hein, hein, hein. Mama! Ape diboute, ape koz ar li. Ma ser! Hein, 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 hein. Eta donn isi, kouma dir li kone la. Bizin enn stil pou fer sa, ekout bien. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. hein. Swiv la, to pe get mwa dan mo lizie. Oh, oh, atansion. Martin! Martin! Sasa! Martin! Mo fek pe deklar korner, pe ras sa, mo lage! Oh, oh. Sa bann koumsa, kan inn ariv koumsa, ena son manier de fer sa. Ki manier? Hein? Alala! Alala! Li zoli la. Donn de bobes li. Ki de bobese? De bobese. Gete! Hein? Sa plito fer bourik manz papay mem ki fer pa konpran twa. Gete! Mama! Sa, apre kan to ena bann kwin, bann rekwin kouma sofa koumsa, lerla to pas li andan ladan koumsa. Hein? Hein? Donn isi, donn isi, do. Zistwar la dir twa bizin fer sa dan de tan. Ah, avoy mwa fer. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Marse! To soufle tou. Dapre mo pou dimann twa, twa. Ki manier to fer, to is tou sa zistwar la, to met sa dan fon dan ladan. To pa tande bizin koz dan to zorey? Kouma to fer?